Aɣerda d wemcic. S amcic inṭeq uɣerda, yenna-as: "Dɛa-k s Ṛebbi, ma ur i-tenniḍ ssebba, d acu i ak-nexdem ɛni, imi i aɣ-tɣucceḍ akka, tettaɣeḍ-aɣ-tt-id ɛinani?" Ihi ad k-ihdu Ṛebbi, ad d-tiliḍ ad nemṣalaḥ, wa d cciṭan a weddi, ha-t-an si la d-yettcabaḥ. Ad neffeɣ si teɛdewt-agi deg iɛdawen i nesserbaḥ. Yenna-as umcic: "D lɛali, lehdur-ik cban tamment, wala ay ameddakel wali, sali wamek d-ggarent, ttruɣ fell-ak d fell-i, d kra i aɣ-yeddmen tistent." Akken i as-yenna akka, aɣerda iɛeddi yaẓ-it. Acu ara yagad tura? Akukru-nni n zik yekkes-it. Amcic ur mumanen ara, yetteddu fell-as yečč-it. Tamɛayt-iw s lmeɛna-is, ɣef sser-t ay yexla laman, amjaḥ ur nessin tindi-s i yeggren irebbi usennan. Wagi wer d-qqareɣ isem-is, tɛeqlem-t-id d akelman.